ХӀусамдас шен хӀусамнанна хьалха лардан дезаш долчу хӀуманах ду шен хӀусамнанна и хӀусамда даимна кечлуш хилар. Хаза хьажа йогӀу хӀума хьакхарца, хаза бедар тӀе йогӀарца, сих-сиха дегӀа дечо дӀабаккхарца, къонахошца там болуш долу хӀуманца сих-сиха кечлуш хуьлийла хӀусамда. Шен хӀусамехь волчу хенахь даимна шен хӀусамнанна кечваларца къахьоьгийла цо, шен хӀусамнанна шена кечъяла ма лаара. Нагахь санна багара гӀо хьажа йогӀуш елахь, сивак хьаькхна багара гӀо хьажа дӀайоккхийла цо. Шен дегӀа тӀе гӀо хьажа йогӀуш елахь, лийчаре сигӀо йойла цо. Хаза бедар тӀейохка кечлойла и ницкъ ма-кхоччу. Шурайхьах лаьцна дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна. Ӏайшате хаьттира ша, пайхамар хӀусамнана хилла йолу: «ХӀай Ӏайша, дийцахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо йолчу чу веача муха кечлора?» аьлла. Ӏайшат боху, АллахӀ реза хила цунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша йолчу чу веача уггар хьалха сивак хьокхий, бага цӀанйора. Ӏайшат йолчу чу вахча, пайхамар уггар хьалха сивак хьокхий бага цӀанъеш хилла. Ойла елахь, хӀокху латта букъа тӀехь уггар чӀогӀа шен цӀена бага хилларг ву хьуна Делан элча. ХӀетте а шен хӀусамнанна герга хилла, сивак хьокхий шен бага цӀанъеш хилла цо. Цундела хӀусамден тӀех там болуш ду, шен хӀусамнанна герга хилале хьалха, шен багара гӀо хьажа йогӀуш елахь, хох сарам-секх бен, кхин гӀо хьажа йогӀуш йолу хӀума гӀо хьажа йогӀуш елахь, цо сигӀо йойла и гӀо хьажа шен багара дӀаяккхаре, шен хӀусамнанна ша герга хиларе. Ибну Ӏаббас дуьйцу, Делан элчан девешин кӀант хилла волу, АллахӀ реза хила цунна: «Со сайн хӀусамнанна кеч ма ло, со АллахӀана хьалха дӀахӀуттуш санна». Ойла елахь, Ибну Ӏаббас боху: «Со сайн хӀусамнанна кеч ма ло, АллахӀана хьалха со дӀахӀуттуш санна». Ай, тахана стагана ламаз дан лиъча, цуьнан суннат ду-кх ламазе дӀахӀуттучу хенахь кхоччуш хаза бедарш а йоьхна, хаза хьажа хӀума а тоьхна, ламазе дӀахӀоттар. Ткъа Ибну Ӏаббас шен хӀусамнанна иштта кечлуш хилла. Дала Къуръан чохь боху: «Шаьш ламазе дӀахӀуттучу хенахь шайн хазаллаш схьаоьцийла аша». Ай, кхоччуш шайн хаза тӀе духар а доьхна дӀахӀуьттийла шу. Тахана цхьаболу нах шайн цӀахь ламаз дечу хенахь, доцу пхьуьйш долу футболка а юхий, бех охьаболуш болу хечи ког болу шортик а юхий ламаз до. Церан ламаз мегар ду аьлча, церан ламаз мегар ду, къобал хир ду. Делахь и кхоччуш болу барам бац иза. Кхоччуш болу барам дерриг а дегӀ дӀа а хьулдеш, духар а доьхна, хьо АллахӀана дуьхьал дӀакхоьттина ламаз дар ду. Цундела Ибну Ӏаббас шен хӀусамнанна кечлуш хилла, АллахӀана дуьхьал ша дӀахӀуттуш санна. Кхечу меттехь аьлла Ибну Ӏаббас: «Со сайн хӀусамнанна кеч ма ло, и сайн хӀусамнанна сайна кечъяла ма лаара». Ойла йой ахь, Делан элчан девешин кӀант хилла ву хьуна Ибну Ӏаббас, АллахӀ реза хила.